Lero ndi tsiku lathu limene tikuphunzitsana skill number 2 imene ili digital marketing. Ndiye kuti munthu uphunzire digital marketing komanso uthe kupanga nayo ndalama, ukuyenera kusata zinthu ngati izi. Choyambirira nchokuti umvetsetse kuti digital marketing ndi chani. Ndiye digital marketing ndi njira imene timatsatsira malonda athu, kaya zinthu zathu olo ntchito zathu pa internet, kaya njira iliyonse yokhuzana ndi technology. Imeneyo ndi imene timaiti digital marketing. Ndiye digital marketing inagawidwa m'magawo angapo. Tili ndi search engine optimization, imeneyo kumeneko kumakhala kuphunzira kuti ungapange bwanji kuti zinthu zako munthu akapanga search zibwera pamwamba, kaya ndi website yako kaya ndi ma pages ama products ako azipezeka pamwamba. Mwachitsanzo kuti mwapita pa Google paja mwasearcha Kamlanjitech, malo mwakuti website yanga ibwere pamwamba, koma muyira kusisereka kupita kumusi kuti mukayipeze, komano mwinaso zinalo lilipo line ndekha. Ndi zinthu ngati zimenezo zomwe kuti uziphunzire kuti munthu akapanga search zinthu zakozo zibwera pamwamba ukuyenera utani. Ndiye mwina mphunzire kaye search engine optimization. Ndiye tili ndi social media marketing, imeneyi ndi kuti mumagwiritsa ntchito ma social media platforms kuti mupange promote zinthu zanuzo, kaya Facebook, TikTok, YouTube or Instagram. Ndiye kuti mwina muphunzire zimenezozo. Ndiyenso tili ndi email marketing. Email marketing chimene chimakhalapo nchokuti umatumiza ma emails kwa anthu amene mwapanga target kuti awatu kuyenera kuti tiatumizire zinthu zathuzi, kaya tisase malonda athu kaya ndi zinthu zathu olo ntchito zathu. Imeneyo muyeneranso muyiphunzire email marketing. Ndiye tili ndi njira inanso imene timati content marketing, imene timagwiritsa ntchito ma contents kuti tiyitanire malonda athu. Ndiye tikuyeneranso tiphunzire content marketing. Tikuyeneranso tiphunzire pay per click marketing, imeneyi kwambiri imakhalano ija imakhuzana ndi Facebook ads komanso mwina ngati ina Google ads, imene timachita kulipira ku Facebook olo ku Google kuti azipanga promote zinthu zathu. Ndiye imeneyonso tikuyenera tiyiphunzire. Komanso tili ndi affiliate marketing, komano zonsezi tikuyenera kuti tiziphunzire kuti tikhale munthu wa digital marketing okwanira. Ndiye ngati tifuna kuti tiphunzire digital marketing, chachikulu nchokuti tikuyenera kuphunzira imodzi by imodzi, ko zinazo zimakhala kuti tikuyeretsa ngati SEO. Ndiye kuti muyenera muphunzire kwambiri zimenezozo zokhuzana ndi search engine, makamaka ngati achina Google achina chani, kuti zinthu zakozo anthu akazipanga search zibwera pamwamba. Ndiye zinthu ngati zimene muyenera kuti muzizimvetsesa imodzi by imodzi. Ndiye kuphunzirira kwakukulu kumene kuli kodalirika ndi YouTube. YouTube kuti pamakhala ma videos zambirimbiri ophunzitsa amene anthu uliwonse umene mungafune. YouTube imakhala ili pompo kuphunzitsani zinthu ziwiri zitatu. Ngakhale tsopano website ena amene amaphunzitsa, komano ndovuta kuti ineyo ndiadziwe kuti ndi ati, komano YouTube ndi njira yophweka yokuti mutha kuphunzirira. Ndiye pophunzirapo ndi bwino kuti muyambe ndi imodzi by imodzi, ncholinga chokuti muzimvetsesa. Ndiye mukazakhala kuti zinthu ngati zimenezi mwazikwanisa mukuzitha popo, ndiye ni nthawi ino yokuti mugwiritse ntchito skill imene ya digital marketing kuti mupange nayo ndalama. Ndiye kuti muyambe kupanga ndalama ndi digital marketing, chachikulu ndi kuzisasa nokha, chifukwa inuyo kungokhala kwanuko koma kukhala ku nyumba anthu sangaziwe kuti inuyo muli ndi skill ya digital marketing. Kwanuko kumakhala kuti kuli mwina ma restaurant, ma salon omwe amafuna kuti mwina atakhala ndi ma customer ambirimbiri. Mumathanso kuzisasa nokha kuti ineyo ndi wa digital marketing, ndikuthandizirani kuti mupeze ma customer ambirimbiri. Ndi bwino kuti tizisasa tokha. Ndiye kuzisasako sikuti mwina ndikumanikizira kuti muzisase mmuzi mwanu mokhamo, chifukwa kuti inunso ndi digital marketing muthanso kugwiritsa ntchito skill yanuyo kuzisasa nokha kuti anthu akupezeni, anthu adziwe kuti muli ndi skill imeneyo ya digital marketing. Ndiye muthagwiritsanso ntchito njira zimene tinawuzana zija, ngati achina email marketing, content marketing. Muthagwiritsa ntchito ma marketing skills zonse amene muli nawo kuti anthu enanso aziwe ma skill anuwo. Ndiye choyamba nchokuti zisasene nokha kuti mupeze anthu ochuluka kapena mupeze ma customers ambiri amene afune kuti mwapangire promote zinthu zawo. Ndiye affiliate marketing muthanso kugwiritsa ntchito kuti inuyo muzipanga promote ma products ama company ngati achina Amazon aja, omatha kapanga create kaya ndi product kaya kumakapanga promote ma product okuti aliko kale. Ndiye umabwera ndi link ngati ineyo mwina chifukwa kuti content creator ntakubwera panopa kuti guys ndagula chinthu chakuti kuchichemerera pamene popo chokuti mwina ndagula pa Amazon paja, kuti nanonso nganofuna kugula kuyisani ntchito link yangayi.
pamakhalanso website tingweleza ngati a betting yacha amatokhala kuti ukapanga invite anthu munthu akayambogwiritsa ntchito ma website ngati amene ajawo amathano kuza kuti uzidya maperesenti amwe akuti malingana ndi ndalama zimene customer wacha akumayika. Ndi affiliate marketing ndiyo kuti taso moigwiritsa ntchito kuti tipeze ndalama munjira yoteroyo kupanga promote ma products ama company osiyana-siyana. Ndiyeno digital marketing imafunikano kuti munthu iweyo zikhala wa updated nthawi zonse cause zikoli pamene technology kumapita chitsogolo kusenzanso kuti zinthu zikumasintha pafupi ndi pafupi ndi muyenera kuti muziziwa zinthu za latest kuti ndipeze ma customers mwachangu ndikuyenera kutani ndi kuti zinthu zangazi zifikirenso anthu ochuluka ndikuyenera kusata njira ziti ndi ziti ndi tikuyenera kukhala anthu oyisata kwambiri technology kuti chimene chikugwira ntchito yabwino mu nthawi imeneyo ndi chani. Yathu mukatero ndi kuti digital marketing yanu muzaphunzira komanso kupanga nayo ndalama. Ndiye tiyendolonenso ku video yotsatira imene tibwereno ndi skill number 3.